Bodaboda nigo bono ababwatani banyare koba bakoborigwa koba amaiso, erio koenekia ng'a banyare koba bagosiria ebikorwa bi'obosaria chingaki bagendererete amo nobokoreri bwabo bwa botambe. Aya nkoreng'ana nomo senior chief bwa elocation ya Keroka Township Kennedy Nyagaka Ndege oyio otebire ase obwango iga nigo ebikorwa bi'obosari bigenderete koba bikoenekigwa ase chisector chiria chia obosombi bwa bodaboda. Naboigo kobaboria ababwatani abwo Banyare koba bagwesonania amo namaigerio ande ye chikosi chi'okoboko goetania obogendia bwe chipigipigi. Nimesema juu ya pikipiki. Three quarters of our children they have invested ase motorbike industry it's not bad but we need them to have another skill additional skill these skills zitawasaidia all TVET institutions Hizo zote ziko, wacha waende huko. And remember wale wale ambao tunaendesha pikipiki, lifespan ya nyinyi imekuwa very short. Because you don't even care yourselves. Mtu anaendesha pikipiki na t-shirt. At the end of the day tutakuwa na magonjwa mingi kuliko yale ambayo tunaona. So we are urging wale media waambie watoto wetu waende pande ile. Na wakati mtu amepata shida motorbike industry ile kubeba mwili, mnatembea na mwili. Fikiria ile familia na, na how do I feel? Tuwe, yu- tuwe na hutu ya watu. Nimesema kama wewe ni mwizi hapa kwangu Rokezeni uhame, you must go. Respect must be there. Abaibori, finally seated. Let us try to write wills. Tuandike wills. Wale ambao mmefika ile miaka, wacha kuacha ile macases kwetu. Andika will, kama ni shamba pasua. Give people direction. Omonto agokutika abanto baitana, bagoitana ase siringi mia. Rika chiwill. Write wills. Nari torachi gokonya gochi gotwa abana ng'ate ababiarire mtoto mmoja ama kijana ama msichana wanatesa wazazi.